Sana po ingatin ka pa ni Lord at taga ka po sa lang-dangon na birthday. Wish ko po sa inyo. Hey, permi ka po ingatin ni Lord. Tapos wala ko po mangyari na masama sa inyo. I love you and miss you. Happy birthday po. Go! Hi pa, happy birthday. Thank you sa tanan na ginhatag mo sa amon, tag sa support, tag advices na ginahatag mo sa amon sa ura adlaw. Wish ko sa imo sa natagan ka ni Lord sa long life, tag magadayon ka sa pagka-service sa iya kay para damo pa na blessings ang mag-aabot sa imo buhay. Yan na 54 birthday mo, wish ko na maging masadya ka, tag i-enjoy mo ang tanan na blessings na ihatag sa imo yan ni Lord. Amo lang, tag wish you all the best and the blessings that you need. Di pa, mag-permi, tag God bless sa imo. Salamat sa imo pagpadara permi. Hello Pastor, happy birthday po sa imo. Kag himat ka po permi sa imo tanan na pagkakantuan sa imo trabaho. Kag more blessing po na magabot sa imo. God bless you po. Happy birthday po, Taro. May na gabi po sa imo Pastor. Pastor John. Happy 54 birthday sa imo sugad. More birthday pa tani magabot sa imo. Kag wish ko sana sa schedule niyo na kanang more na magana pa. Kag pasensya na gali kay uraw kay ta sa iyo team niya na sugad na pakanam sa yali niyo kay bano minuna na pagkuha sa imo sa akon Sinda Jewel Bergantin. Kag salamat sa tanan-tanan na ulit sa amon ni Marmapilyan sa amon tanan na player na na-influensya mo kami na maging porsigido na player mo. Imbiti po more birthday. Hi Pastor, happy birthday po. I hope more birthday to come and stay good health. Love you po. Happy birthday, Pastor June. Thank you po for always motivating us na para makapagpapos. Tani po, maging healthy ka na po. Padayon po sa pagiging maayong Pastor. Happy birthday. Hi Pas, good morning. Happy birthday po. Birthday Pastor, salamat sa pag-share mo sa amon sa Word of God. Nagsalamat sa pagpa-remind sa amon na maglasit ng tanong. Again, happy birthday. Hi Pas, happy birthday po. Amen. Salamat po Pas kay nag-abot ka sa amon buhay na gina-share mo sa amon ang Word of God. Makaarap kami sin kung ano-ano pa man na kaayuhan halik sa imo. Kaya salamat po Pas kay ada ka para sa amon. Hi Idol Pastor, happy birthday po. More birthday to come and good health. Wish ko lang po na tagan ka po sin may nakalawasan ta kusog ni God. Tagpadayon lang po sa pagserbisyo sa Ginoo. Tag syempre more ropod po sa kanam iskang birthday. Enjoy mo lang po and day mo yun na Pastor. Tag happy birthday po and God bless. Ingat po. Go. Happy birthday po, Pastor. More birthdays to come. May naaga pa sa June Albaw. Happy 54th birthday gali. Wish ko sa ilan more birthday to come. Then good health. Tapos sana kung nagharap kita yan, magalang kita. Walang po, happy birthday to Pastor. Happy birthday, Pastor. Sana po na mukha pa matulungan ng tao na may sakit. Sana po tagaan ka ni Lord sin maayop kalusugan. Tas sana po hindi ka po pabayaan ni Lord sa tanan na kakantuan mo. Happy birthday, Pastor. Birthday, Pastor, I wish na sana damo ka pa matulungan na tao kag damo ka may pray na may sakit kag sana tagang kanino si maay na kalawasan. Amo lang, happy birthday Pastor. Birthday Pastor.
birthday, Pastor Gepana. Ni Papa Jesus. Happy birthday, Pastor Jun. Sana paglain ka ng Diyos. Salamat kayo po sa ibang mga Birthday, Pastor John. Sana pagpalain ka ni Lord. Happy birthday, Pastor John. Salamat na nangapasimba ka sa amin. Salamat po, Pastor John. Happy birthday. Happy Valentine's. I love you. Oy! Happy birthday, Pastor. Happy birthday, Pastor John. At sana biyayaan ka ng Diyos ng buhay na walang hanggan. Happy birthday po, Pastor John. Sana pagpalain ka po ni Lord. Yan. Kung naman po problema mo, adalang po si Lord na nag-guide sa inyo. Sana may marami ka pong mabulong na tao. Happy birthday, Pastor John! Wish you good health, more birthdays to come, and God will continue to bless you and your family as well. Again, sabay-sabay, Happy Birthday, Pastor June! Amen! So yun na po, ay nauli galing palakpak.